karaha ty zegny gnanaovanao izy. Juste fa zegny anao zao ty tonga de imaginer zegny tonga de imaginer zegny amizao ty. Hitanao place ny Facebook vidéo place vidéo misy photo izy vidéo photo vidéo vidéo. Imaginer amizay zegny anao amizao ty fa mahavita raha folo agnaty folo donc kitia izy amin'inao anao miala fa vidéo ty kitia zava mbala zéro zegny izy ato fa juste zegny anao magnano imaginer anao efa mahavita folo ino aby zegny raha tsy abonao amin'ny tsaraiky araiky isaky izy folo izy ino raha volagninao amy raha folo tsaraiky araiky izy izy koa anao amizay mahavita folo efa savazy fa aza digny ty misy fomba filazandreo américain raiky ty izy tandrignesa the more you give the more you get. The more you give the more you get. Plus que anao magnamia magnaboaka plus que anao mahazo izy loazy anzay fa zegny tsy aboananao fa manomboka amizao ty tsy aboananao izy tsy abona manomboka aminaraiky fa départ avaty imagination côté droite amin'ny raha tiky. Imagine zegny anao zao ty mahavita folo soragna tamin'ny taratasy izy koa fa vita imagination cadre magnano karaha araiky aroa telo jusque folo ino amizay zany ndraiky koragninao agnatin'ny araiky ino lay koragninao agnatin'ny faharoa ino lay koragninao agnatin'ny fahatelo ino lay koragninao agnatin'ny fahaefatra fahatelo fahazoto fahafito fahavalo fahasivy fahafolo commence zegny anao mitsapo izy fa après zegny eo anao mahita fa ity mila tsaraigna karaha ty ity mila atao karaha ty ity mila atao karaha ty mihatsara zegny rehetra. Angala exemple atsy supposons zegny anao zao ty mivarotro magnano lasopy tamatave lasopy malaza tsy apezaka ary ty misy mijojo olo mandeha aminao nefa zegny ambadika any mba misy olo sanany tia hoe ino secretinao misy olo sanany zegny tia hoe ino secret io olo ababy zegny ny atao hoe fascinated people ireo zegny olo agnisan'ny olo vraiment intéressé. Imagine zegny anao agnatin'ny lay lasopy malaza tamatave na marika zegny izy na milaida na plaque jaune lay lasopy anao malaza supposons fo zegny anao zegny manana an'igny personnel zegny misy olo fascinated people anjaranao zegny manolotra business anjara tsy ho tanàna ho anao fa zegny lay secret fa zarenao aminjare à partir ny valera manomboky mipetraka ny business misy échange mandatsika ty zegny anao de mamahy code ty no hainao ino secret supposons ambidinao 25 000 fo zegny izy ka olo zato tahy raha iny nganano 25 000 na tsy magnano spectacle anao fotoana na tsy artiste fa atsika ne olana nankasarotigny raha ataontsika akasarotigny sa hoe magnano clip fotsiny mila mandany million anao avy eo magnano clip ohatry ino volalana fa magnano clip ohatry ino volalana fa magnazava raha ty gratuit ohatry ny voalalanao an'izay raha ty gratuit afaka zegny anao manomboka départ zéro jusque farany an-tampony zegny
Anao mila miandry amin'olo efa navita izy. Zay zany antony mila ianarana. Izy koa tahay malaky anao mitady coach anao, mentor, olo afaka miguider anao, olo mitsaborany kalonao, avitanao ninonao malaky. Tadiava amin'ny lakartie misy anao, tadiava amin'ny faritry misy anao, izy ka tsy hitanao, tsisy amin'ny tany misy anao, miala amin'ny tany misy anao, tadiava, andiany, voyage jusque lavitra agny anao mahita izy. Magnatao formation, magnatao séminaire, mifananjo lera tianao io. Fa zany hitanao la sécurité. Aussi pourquoi il va formation na casa fitasika ato stratégie sokoketo. Justement anao mitolika fo amile mbany io mba tina mbany io tsy mila mideplace anao aminao agny fo. Juste mamady fagnotiniagna aby anao. Izy ka accepter anao de magnaraka anao formation aby. Ozy misy raha azo anao amin'ny fiainana. Sorako no mitandregny isaky hatreto. Mbola namanao tery tany zany ty. Peace and love.